Шупашкарта пахалӑхлӑ та хӑрушсӑр ҫулсем йышланаҫҫӗ. Федераци программине пурнӑҫланӑ май тӗп хулара автомашинӑсем валли пысӑк ҫул-йӗр хывнипе пӗрлех ҫынсене утмалӑх сукмаксем сараҫҫӗ. Ҫак уйӑх вӗҫлениччен пӗтӗмпе 21 тротуар туса ҫитермелле. Вӗсенчен пӗри Афанасьев урамӗнче хута кайӗ. Халӑх иленнӗ вырӑнсенче вӗсемсӗр май ҫук. Пирӗн кӑҫал пулчӗ 10 участок таран. Вӑл шутра ӗнтӗ Сосновка енче те 2 участок турӑмӑр. Ҫӗнӗ вӑл ӗнтӗ пулать по улице Биржевой и Школьной улицӑпа. Тепӗр участок пулчӗ улица Поселковая тата Нижненагорская улицӑпа турӑмӑр Сосновка енче. Ку енче пирӗн пулса ҫавӑн пекех 8 участок. Вӗсенчен халӗ уже эпир туса пӗтерсе улттӑшне 2 участок кӑна юлса вӗсем программа БКДПа ҫыхӑнни пирки ҫак вӑхӑталла тӑсӑлса карӗҫ. Пахалӑхлӑ та хӑрушсӑр ҫулсем ҫӗршыв шайӗнчи программа ҫуран ҫӳрекенсем валли те сукмаксем тума хистенӗ. Хула урамӗсенчи автомобиль ҫулӗсем яп-яка та сарлака пулсан тротуарсем пирки те манмалла мар. Ҫавна шута илсе кӑҫал Шупашкар ертӳлӗхӗ хула хыснинчен ятарласа 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малашне ҫак программӑпа килӗшӳллӗн ҫул ҫинчи асӑрхаттару паллисене йӗрлӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.